Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Hospital Nasionál Guido Valadares Dili daudaun ne'e funsiona fatin karantina Dili, hodi sai fatin tratamentu ba pasiente ho moras dengue. Fatin ne'e funsiona hafoin Hospital Nasionál Guido Valadares Dili hasoru problema overload, ka la iha ona espasu ba pasiente sira atu hetan tratamentu, liuliu kazu dengue ne'ebé daudaun ne'e ho nia númeru aas iha kapitál Dili. Maluk sira, fatin ne'e, tuir dadus ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu katak fatin ne'e hahú funsiona iha semana ida-ne'e. No daudaun ne'e pasiente lubuk ida maka halo ona baixa hodi hetan tratamentu husi médiku no servisu husi pesoál saúde sira husi Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba funsionamentu fatin tratamentu iha karantina Dili, no mós destakamentu médiku no pesoál saúde na'in hira maka daudaun ne'e servisu iha karantina Dili, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho responsavel husi Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Fatin Field Hospital Tasi Tolu ho Hospital Doutór António Carvalho Lahane instala hodi responde situasaun overload pasiente Hospital Nasionál Guido Valadares. Objetivu instala ida-ne'e hodi responde atu pasiente hotu labele akumuladu. Entaun, pasiente, transferénsia, númeru transferénsia hospital referál sira, sentru saúde sira aumenta. Mai hotu hospital, entaun hospital nia espasu ne'e la to'o ona, hodi nune'e ita relasiona ho outbreak, ho surtu dengue ne'e rasik, númeru ne'e mai maka'as, hodi nune'e ami instala fatin rua ne'e. Fatin rua ne'e kondisaun atu fó baixa pasiente ba. Iha Tasi Tolu ne'e mais ou menus hahú funsiona horibainhira, doutór? No iha Lahane ne'e. No daudaun ne'e mais ou menus pasiente dengue hira maka husi Hospital Nasionál Bidau transfere ba fatin rua ne'e? Husi, ha'u hahú uluk husi Hospital Doutór António Carvalho Lahane. Ne'e funsiona kedas iha tinan kotuk. Funsiona kedas iha tinan kotuk, hodi ami muda departamentu balu ba ne'ebá. Hanesan departamentu doensas infeksiozas iha sentru izolamentu, departamentu medisina fízika e reabilitasaun, departamentu rekursus umanus, ho unidade kuidadus paliativus. Ne'e mak muda ona ba ne'ebá. No fatin ida ami instala espesifikamente hodi fó baixa pasiente mós ami instala ona iha leten. Ne'e foin naruk mak ami instala. Mas em prinsípiu, departamentu, funsionamentu Lahane ne'e ami uza kedas iha tinan kotuk. Ida ami instala khusus ba dengue ne'e foin mak inísiu de Janeiru. Agora, Tasi Tolu ne'e funsiona iha sesta semana kotuk. Kuaze loron neen ona, loron neen ona funsiona. Ami admit, ami transfere pasiente ba ne'ebá dezde semana kotuk. No fatin rua ne'e kondisaun. Kondisaun i la'ós ami, la'ós HIV de'it mak jere asuntu ne'e, asuntu surtu ne'e tanba ne'e ekipa integradu ida. Husi Ministériu Saúde nia okos, hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares, Servisu Sentrais Ministériu Saúde, INSPTL, INFPM, SNAEM, Servisu Nasionál Emerjénsia Médika, ho parte relevante sira ami servisu hamutuk hodi jere surtu ne'e rasik. Maibé nafatin ospitál mak lidera, atu nune'e tanba tratamentu ba kazu sira-ne'e, ospitál mak lidera nafatin, maibé support system, apoiu lojístika, nafatin mós ekipa integradu ne'e rasik. Mais ou menus, iha Tasi Tolu ne'e, mais ou menus ema na'in, pasiente na'in hira maka daudaun ne'e hala'o tratamentu iha Tasi Tolu? Tasi Tolu ne'e, ita bele instala to'o 90 kamas. 90 kamas. Mas atualmente pasiente sira ne'ebé mak baixa iha ne'ebá ne'e 10. Na'in 10 mak baixa iha ne'ebá. Horibainhira 15, alta lima, agora ba, atu ba tan hitu. Atu ba tan hitu. Be númeru ne'e dinámiku, númeru ne'e dinámiku, nune'e balu alta, nune'e, mas relatóriu ikus tama ne'e, agora atualmente na'in 10. Signifika fatin mamuk sei iha. Fatin mamuk sei iha. Kazu sira ne'ebé ba mós la'ós kazu sira todan ne'e mak ba, tanba kazu sira-ne'e ha'u dengue ne'ebé ho kategoria mild ou kmaan, ne'e mak ba, iha faze isin-manas hela mak ba ho rezultadu laboratóriu platelet count ne'e normál, ne'e mak ba. Ne'e mak ba iha Tasi Tolu. Tasi Tolu. La'ós kazu grave sira hotu-hotu konsentra iha Hospital Nasionál. Ba Lahane ne'e mós hanesan. Ba Lahane mós hanesan. Kazu sira ne'ebé ho kategoria mild, kategoria kmaan ne'e mak ba. Ba Lahane. Ou faze rekuperasaun ne'e mak ba. Totál pasiente dengue ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares rejista hahú fulan Janeiru to'o Fevereiru horisehik ne'e mais ou menus hira ona, doutór? Husi fulan 2026, kazu dengue ne'ebé rejistadu tama mai ospitál ne'e, husi dia 1 de janeiro 2026 até dia 5, ohin dadeer ne'e, de fevereiro ne'e, totál hamutuk 478. 478 kazus. Husi 478 kazus ne'e, 101 mak sei internadu, sei baixa hela. Baixa hela. Restu ne'e alta. Restu ne'e alta. Balun keta la konsege. Husi 478 ne'e, 101 mak baixa hela, no na'in-hitu mak ita la konsege salva. Salva. Doutór, pasiente dengue sira ne'ebé mai ospitál Bidau ne'e, sira karik mai husi sentru saúde sira ne'ebé iha Dili ka, ou balun mai transfer husi munisípiu sira? Munisípiu barak liu mak munisípiu Dili, husi sentru saúde sira Dili laran ne'e. Tanba populasaun barak liu ne'e Dili. Liuliu sentru saúde Formosa, Vera Cruz, Comoro, no balu husi Becora. Ne'e barak liu transfer mai. Se tuir fali mak munisípiu Ermera. Ermera ho Likisá. Ne'e mak barak. Mai destinasaun finál mai Hospital Nasionál. Nasionál. Ne'e mai kondisaun sira grave ne'e ka? La'ós kondisaun grave, kondisaun kmaan mós balu transfere hotu mai, ne'e duni ami informa ona ba autoridade servisu saúde munisípiu sira, ho xefe sira atu nune'e kazu sira ne'ebé mak kmaan ne'e, sira bele jere de'it iha ne'ebá, iha fasilidade saúde. Tanba até buat ida jestaun ou tratamentu ba dengue ne'e la'ós komplikadu. Depende ita close monitoring nia kondisaun, nia vital sign, no symptomatic treatment ho fluid therapy, fluid management de'it. A não ser kazu sira ne'ebé ho tama ona kategoria moderadu to'o severe ne'e, dengue shock ou dengue hemorrágica, ne'e tenke transfere mai. Hakarak ka lakohi tenke transfere mai. Iha Tasi Tolu ne'e, ita atu garante tratamentu ne'ebé di'ak ne'e, mais ou menus kolokasaun pesoál saúde sira ne'ebé daudaun ne'e standby iha ne'ebá atu fó atendimentu? Em termos de espasu iha ona, espasu la iha problema. Rekursus umanus la iha problema. Rekursus umanus sufisiente hela. Tanba Ministériu Saúde liuhusi rekrutamentu ida foin naruk akontese ne'e, kuaze desizaun husi Ministériu Saúde koloka hotu mai HNGV hodi suporta lai surtu ne'e, apoiu lai surtu ne'e, depois mak kuandu surtu ne'e to'o fulan Marsu mak lakon ona, tanba dengue ne'e sazonál. Hanesan tuir nia tempu de'it, tempu udan, kuandu ita la mosu fo'er ho didi'ak, susuk ne'e tata ita transmite vírus dengue ne'e ba ita hodi ita moras. Mas kuandu Marsu, Abríl sira mak laiha ona, depois mak rekursu ne'e fila, ida-ida. Ami entrega fila fali ba Ministériu Saúde, hodi ida-ida fila ba nia munisípiu ne'ebé sira konkorre ba. Agora totál pesoál ne'ebé mak koloka iha ospitál, fila ospitál Tasi Tolu ne'e hamutuk 55 pessoas. Ne'e inklui médiku, enfermeirus, téknikus aliadus, sira hotu. No sira seluk apoiu lojístiku, hanesan cleaner, ho sira seluk tan seguransa sira hotu. Oinsá ho be ekipamentu ne'ebé instaladu iha ne'ebá ne'e bele fó asisténsia? Ekipamentus neste momento sufisiente hela, tanba hetan apoiu husi Diresaun Nasionál Ekipamentus Médikus husi Ministériu Saúde Nasionál. Ne'ebé la iha problema. Ekipamentus hanesan? Ekipamentus hanesan monitor, infus pump, oxygen, suction, ne'e la iha problema. Ne'e sira, tanba ne'e ekipa ne'e integradu ka lae, la'ós HNGV de'it mak book an, hetan suporta husi parte relevante sira. Ba sira ne'ebé fornese hahán mós? Fornese hahán husi ne'e mak fornese. Fornese hahán, catering mak, catering husi ospitál mak fornese. Entaun dadeer-saan kalan? Dadeer-saan, kompañia ida ne'ebé hetan tenderizasaun manán ne'e tulak ba mai. Oke. Ekipamentu sira Hospital Nasionál di'ak ka lae atu atende kazu-kazu dengue sira ne'ebé daudaun? Ami maksimiza rekursu ekipamentus ne'ebé mak iha. Mas kuandu ita dehan loloos ne'e, ekipamentus ne'e presiza tan, presiza tan mai, presiza tan. Ami identifika ona ekipamentus sira ne'ebé presiza urjente. Hanesan saida de'it? Hanesan infus pump sira ne'e. Infus pump sira ne'e importante tanba atu kalkula ema nia soru-been tama iha labarik ne'e nia isin ou pasiente ne'e nia isin, ita presiza kalkula tuir nia kilu. Kilu, mákina ne'e mak regula de'it. Ita labele tuir ita-nia kalkulasaun. Se lae ita kalkula sala, bele overload fluid. Cairan barak liu. Doutór, atu hanesan katak tempu udan ne'e, númeru kazu dengue ne'e aumenta. Ikusliu doutór nia mensajen ba públiku, liga ho númeru kazu ne'ebé kada loron sempre sai Hospital Nasionál. Númeru kazu, em princípio, Hospital Nasionál, ha'u foti pozisaun Hospital Nasionál ne'e uluk. Hospital Nasionál foti pozisaun, kuandu moras ona mai, ami trata. Ami trata. Mas kona-ba promosaun, prevensaun, ne'e tenke akontese nivel kuidadu saúde primária. Ne'e servisu Ministériu Saúde, Diresaun Kuidadu Saúde Primária nian. Sira mak ba halo promosaun, prevensaun, halo abate, fumigasaun, ne'e sira-nia servisu. Mas ami-nia servisu mak halo tratamentu. Mas hanesan timoroan, hanesan profisionál saúde, apela mós ba komunidade, númeru ne'e sa'e tanba konsiénsia husi ita-nia komunidade ne'ebé mak ladún hamoos sira-nia ambiente di'ak. Ne'ebé aproveita okaziaun ne'e apela ba komunidade katak buat ida kazu dengue la'ós responsabilidade mesak Ministériu Saúde nian. Povu hotu-hotu tenke kontribui, komunidade hotu-hotu tenke kontribui. Ne'ebé apela ba komunidade sira hotu katak buat ida ijiene ambientál ne'e importante. Ita-nia bee-nalihun sira ne'ebé mak iha ita-nia uma oin no ita-nia jardín tenke hamoos didi'ak tiha ou lata mamuk sira iha ne'ebá. Ne'ebé bee tempu udan bee-nalihun tenke hakoi tiha, hamoos tiha, fo'er sira-ne'e tenke hamoos didi'ak tanba susuk Aedes aegypti ne'e mós moris iha ne'ebá. Fo'er sira-ne'e. Kuandu nia moris iha ne'ebá tolun, replika nia an halo barak, nia bele tata labarik sira. Labarik sira-ne'e vulneravel liu tanba sira halimar besik be fo'er sira-ne'e. Kazu sira agora labarik sira. Labarik sira mak barak. Ne'ebé adultu mós iha. Ne'ebé ijiene ambientál, ijiene pesoál ne'e importante. Atu nune'e ita evita. Halo prevensaun ne'e di'ak liu. Prevensaun ne'e di'ak liu. Atu nune'e labele to'o iha ospitál, ne'e ka? Ne'e buat ne'e simples, só ke konsiénsia husi ita-nia komunidade presiza aware kona-ba situasaun ida-ne'e. Gambar ne'e, uma ne'e ha'u-nia iha.